anakku ri sa'bu kalima'na Karaeng ri Makka. Passuroannami anne Iraya Karaeng Buntukanna.